Mna ndiyayibawela i-relationship e-abusive, yazi. Ukube nomuntu oku-abhuzayo, okubethayo, ongakuphekeliyo, akubethe mani umuntu akakubethe nje ukuve nje akubethe. Ndiyayibawela mna loo relationship injalo. Kuba lo mntu ndinaye ngumntu ovuma yonke into endiyithethayo, akakandishawute, xa ndimbetha akalwi, uve sekalile hayi suka. Ndibawela nyhani mna umntu endiyazi uzondibetha andiabhyuze, andibethe. Khe ndiye emapoliseni nam khe ndiye nam e-police station, kubekho into endisa phaya. Ndifike ndibachazele uba ndibethwe ngumntu endithandana naye, bandihleke ke bayandihleka. Kodwa ndiyayibawela mna loo relationship. Umntu ozothi noba urholile athathe ikhadi lakho, alithathe ikhadi, amke nomrholo wakho, amke namanye amadoda iveki yonke angabuyi. Xa ebuya ndingambuzi kwanto ngoba ndiyazi uba uzandikhanda, ndingambuzi kwanto kube rayithi nje. Noba ndigqithana naye esitratweni abe eme nomnye umntu, ndimgqithe ngathi nje andimazi, ndibulise nje ogqiba ndigqithe. Ngoba ke ndambuza uzasuke andikhanda, andizukhanda naye nangulo mntu ame naye, ndizawukhandwa nguye. Ndiyayibawela mna i-relationship enjalo. Umntu o-abusive oza kubane ndibetha nam khe ndive nje uba kunjani, uba ubani ubethwa, kubethwe nje ukhale nje ubethwe, unganikwa nokutya, uthathelwe imali, unganxibi nonxiba. Ndiyayibawela mna loo nto leyo, ndiyayirhalela uyiva nyhani andifuni uxoka. Ndiyayifuna mna loo relationship. Ingxaki mna ndingumntu othanda into ezi-challenging, andizithandi into ezilula nje, ndithanda into ezi-challenging. I-challenge elifini ndiyazifuna into ezinjalo. Ngoku ingase ndibe nomntu onjalo mani.